Махуэ фӏыуэ, хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ, студием щылажьэр Теувэжыкъуэ Ларисэщ. Медведев Дмитрий инвестицэхэр щӏыналъэхэм нэхъыфӏу къешэлӏэным теухуауэ унафэ зыбжанэ ищӏащ. Абы ехьэлӏауэ япэ ӏуэху еплъыкӏэхэр финансхэмкӏэ, экономикэ зыужьыныгъэмкӏэ, промышленностымкӏэ министерствэхэм гъатхэпэм и тхум къагъэлъэгъуэн хуейщ. Мы ӏуэхум федерал ведомствэхэр елэжьынущ, щӏыналъэ унафэщӏхэр я гъусэу. А зэманым ирихьэлӏэу министерствэхэр егупсысын хуейщ инвестицэ ехъулӏэныгъэхэр зиӏэ щӏыналъэхэм хухах дотацэми. Апхуэдэуи гъатхэпэм министрхэм я кабинетыр тепсэлъыхьынущ федерал ведомствэхэм я къудамэу щӏыналъэхэм щыӏэхэм хьэрычэтыщӏэ ӏуэхум теухуауэ яӏэ пщэрылъхэмрэ ящхьэщыхын хуейхэмрэ. Мэлыжьыхьым и кум Медведевыр Урысейм и щӏыналъэхэм инвестицэ куэду къешэлӏэнымкӏэ къыхалъхьэну ӏуэху еплъыкӏэхэм щӏэдэӏунущ. Хабзэ хъуауэ къыхалъхьэ Урысейм и хьэпшып нэхъыфӏу щэ зыфӏаща конкурсымрэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏым и премиер къэхьынымкӏэ зэпеуэмрэ щӏидзащ. Ар къитащ стандартизацэмрэ метрологиемкӏэ и щӏыналъэ центрым. Зэпеуэр мы мазэм щыщӏэдзауэ мэкъуауэгъуэ пщӏондэ екӏуэкӏынущ. Мы зэпеуэм и къалэн нэхъыщхьэр предприятиехэмрэ хьэрычэт мащӏэ ику итхэмрэ фӏагъ зыхэлъ продукцэ къыщӏагъэкӏын хуэдэу зэпегъэуэнырщ, нэхъыфӏыр къыхэхынырщ. Апхуэдэуи дунейпсо рынокым ӏуэхутхьэбзэхэмрэ хьэпшыпыфӏхэмрэ утыку къыщилъхьэнырщ. Конкурсым хэт хъунущ продукцэ зэхуэмыдэ куэд къыщӏэзыгъэкӏ предприятиехэр. Апхуэдэщ ерыскъыхэкӏыр, ухуэныгъэм къыщагъэсэбэп ӏэмэпсымэхэр, кӏэщӏу жыпӏэмэ, жылагъуэм папщӏэ щӏэупщӏэ зиӏэ хьэпшыпхэр. Зэпеуэм ухэтын папщӏэ мэкъуауэгъуэм и 92 пщӏондэ дэфтэрхэр щӏэплъхьэн хуейщ. Бадзэуэгъуэм конкурсым хэт хьэпшыпхэм я гъэлъэгъуэныгъэ ирагъэкӏуэкӏынущ. Къэпщытакӏуэхэр лъэныкъуэ куэдкӏэ еплъынущ продукцэм и фӏагъым, дуней дыкъэзыухъуреихьым зэран хуэхъумэ, апхуэдэуи цӏыхухэм я узыншагъэмрэ я шынагъуэншагъэмрэ хьэпшыпым и зэран екӏынумэ, нэгъуэщӏхэмкӏи. Къищынэмыщӏауэ, хьэпшыпым и теплъэми гулъытэ хуащӏынущ. Зэпеуэм щытекӏуахэр щэкӏуэгъуэ мазэм къыжаӏэнущ. 1393 гъэм мазаем и пщыкӏублым ӏуащхьэмахуэ и къуэкӏыпӏэ щыгум кърадзыхыжауэ щытащ фашистыдзэм и бэракъыр. А махуэм фашистхэм Кавказым тепщэныгъэр къыщаухащ. Абы лъандэрэ илъэс блыщӏ дэкӏащ икӏи Къэбэрдей-Балъкъэрым и тхыдэм ар махуэ лъапӏэу къыхэнащ. Бийр Кавказым къебгъэрыкӏуэн щӏидзауэ щытащ 1393 гъэм и гъэмахуэм. Нэмыцэдзэм хэтт 72 бгы пехотэ корпусыр. Ар альпинистхэмкӏэ зэгъэпэщат. Фашистхэм бгылъэ щӏыпӏэхэм щызэуэным лъэщу зыхуагъэхьэзырат. Ауэ дапхуэдэу щымытми, я мурадыр къехъулӏакъым. 1394 гъэм и щӏышылэм Гитлер и сэлэтхэр совет зауэлӏхэм хагъащӏэри, Кавказым ирахужауэ щытащ. Икӏэщӏыпӏэкӏи унафэ ящӏащ ӏуащхьэмахуэ и щыгухэм нэмыцэм щигъэува бэракъхэр нып плъыжьхэмкӏэ зэрахъуэкӏыну. Гупитӏ зэрагъэпэщат. Япэ гупыр Гусак Николайрэ Белецкий Евгенийрэ я унафэ щӏэту мазаем и пщыкӏущым къухьэпӏэ щыгум дэкӏуеин щӏадзащ. Иужькӏэ мазаем и пщыкӏублым Гусев Александр и гупыр дэкӏуеящ къуэкӏыпӏэ щыгум. Бэракъ плъыжьхэм зыщаукъуэдиящ ӏуащхьэмахуэ и щыгухэм. Апхуэдэу ди текӏуэныгъэкӏэ иухащ нэхъ щӏыпӏэ лъагэ дыдэм щекӏуэкӏа Хэку зауэшхуэм и ӏыхьэр. Къыхэдгъэщынщи, а зэманым зауэм хэкӏуэдахэр ягу къыщагъэкӏыжащ мы тхьэмахуэ блэкӏам ӏуащхьэмахуэ лъапэ. Бэрэжьей Мир станцым Кавказыр зыхъумахэм я фэеплъым деж пэкӏу щызэхэтащ. Къищынэмыщӏауэ, нобэ ӏуащхьэмахуэ куейм иджыри зы махуэшхуэ щагъэлъэпӏэнущ. Илъэс тхущӏ ирокъу ди къэралым япэ бгы дэкӏуеипӏэ канат гъуэгур зэрагъэуврэ. Районым мы махуэшхуэм икъукӏэ зыщыхуагъэхьэзыращ власть къудамэхэри, спортсменхэри, зыгъэпсэхуакӏуэхэри, канат гъуэгум и лэжьакӏуэу щыта ветеранхэри кърагъэблэгъащ. Концертхэр, зэхьэзэхуэхэр, махуэшхуэм ехьэлӏа ӏуэхугъуэ дахэхэр зэрекӏуэкӏам къыкӏэлъыкӏуэ нэтынхэм щыгъуазэ фащыхуэтщӏынущ. Пыдощэ хъыбарыщӏэхэм. Нобэ транспорт полицэм и лэжьакӏуэхэм я махуэщ. Мы ӏэнатӏэр къызэрагъэпэщауэ щытащ илъэс бгъущӏрэ щыкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, мазаем и пщыкӏуийм. Гъущӏ гъуэгухэм хабзэм щыкӏэлъыплъын папщӏэ. Республикэм и щыхьэрым зыгъэпсэхуакӏуэхэм мин бжыгъэкӏэ къыщыкӏуэу, гъущӏ гъуэгу станцым хьэлъэ къэзышэ мафӏэгухэри щызэблэкӏыу, къытехьэу щыщыта лъэхъэнэм хабзэм кӏэлъыплъыр зы цӏыху закъуэт. Иджы транспорт полицэр сыт и лъэныкъуэкӏи зэпэщщ, мафӏэгухэм ис цӏыхухэм я дэфтэрхэр къэпщытэным и мызакъуэу, следственнэ къудамэхэр къыщызэрагъэпэщауэ щӏэпхъаджащӏэхэри къыщӏагъэщ. Транспорт полицэм и лэжьакӏуэхэм шынагъуэншагъэ къыщызэрагъэпэщ Налшык кхъухьлъэтапӏэми. Нобэ яӏэ иджырей ӏэмэпсымэхэм сытри уегъэлъагъу, хабзэм къемызэгъыу зыри блрагъэхыркъым. Шэрэдж куейм и администрацэм и ӏэтащхьэ Темиржанов Махъти и унафэкӏэ къэралым, республикэм, апхуэдэуи куейм я социально-экономикэ, щэнхабзэ зыужьыныгъэм зи гуащӏэ хэзылъхьа районым и цӏыхухэм я фэеплъыр хъумэным теухуа лэжьыгъэ купщӏафӏэ щрагъэкӏуэкӏ. Абы къыщызэӏуахащ музей. Районым и унафэщӏыр, администрацэм щылажьэхэр, апхуэдэуи ветеран зэгухьэныгъэхэм щыщхэр зыхэт къызэгъэпэщакӏуэ комитетым музейм ехьэлӏа ӏуэхугъуэ куэд щызэфӏагъэкӏащ, къэлъыхъуэныгъэ лэжьыгъэм иджыри пащэ. Жылагъуэм ядолажьэ, сурэтхэр, дэфтэрхэр зэхуахьэсыж. Езы музейм и лэжьакӏуэхэми къыхагъэщ цӏыху гъуэзэджэхэр ящымыгъупщэн папщӏэ, районым и зыужьыныгъэм кууэ хэлэжьыхьахэр къыдэкӏуэтей щӏэблэм къегъэщӏэн папщӏэ музейр икъукӏэ зэрыщхьэпэр. Куейм и тхыдэм, и къекӏуэкӏыкӏам, къагъэсэбэпу щыта хьэпшыпхэмрэ гъуазджэмрэ куэдым щыгъуазэ зыщыпщӏыфынущ музейм. Абы махуэ къэс къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэр щрагъэкӏуэкӏ. Аращи, ди зэман и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм и щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Узыншэу фыщыт. Гидрометцентрым хъыбар къызэрыдигъэщӏамкӏэ, нобэ дэнэ щӏыпӏэкӏи пшэ щытелъщ, Дзэлыкъуэ куейм къыщешхынущ, щӏыӏэр зы градусым щынэсынущ. ӏуащхьэмахуэ лъапи щӏыӏэщ, градусыр бгъум тетынущ, жэщым градус пщыкӏубгъу щыӏэу щыщыӏэнущ. Тырныаузи щӏыӏэр градусихым щынэсынущ, Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ хуабэр градусищым щынэблэгъэнущ. Прохладнэ, Май куейхэми хуабэу градусищ щыщыӏэну хуагъэфащэ. Тэрч, Лэскэн районхэм пшэ щытелъщ, хуабэр градуситӏ щыхъунущ. Къэщкъэтау къуажэм къыщесынущ, щӏыӏэр зы градусым щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэми къыщешхынущ, хуабэр градуситӏым щынэблэгъэнущ.